your pleasure. My asynchronic queer pleasure. Christian Goyamanabadu, well friend persona, a corridor on glass air, a tihunti bob de maras. Wedi cael digon ac yn siwmedi A mi bod hi ymhell o ddiwrth ddiw Gallai siarad am grefydd Ond dyw sgwrs grefyddol ddim yn golygu Bod person mewn berthynas a dyw Dyw ymhell o ddiwrthoch chi Efallai nad oes unrhyw awydd a'i'n nabod arnoch chi Ond arwydd yw hynny eich bod chi ymhell o ddiwrtho Ydych chi weithiau'n teimlo carach chi siarad a be Yes, he shouted a rai Good the fun on die He weld good Christ Fwy na'r i ddew Neu profwyd Gwelodd mai ef oedd y Mesea Oedd wedi ei addo Ef oedd y Christ a ddaeth I waredi dynol rhyw
I think with an devoto. Thank you.